Obrigada, Señora Prezidente. Bondia ba ita, ba kompozisaun meza, señores ministrus, téknikus, señores deputadus, no maluk rona-na'in sira hotu. Em primeiro lugar, fó parabéns ba Komisaun C ne'ebé mak halo relatóriu ida ne'ebé maka krítiku duni, hanesan ohin deputada Lita ko'alia, i fasilita duni ita-nia servisu hodi bele halo akompañamentu ba ezekusaun orsamentu husi governu. Ha'u halai liu ba relatóriu sira-ne'e ne'ebé mak, ne'e tanba ne'e relatóriu kuartu trimestre, ha'u hakarak halai liu ba asuntu sira ne'ebé maka mosu iha konkluzaun no rekomendasaun. Em primeiro lugar, atu hatete katak iha ezekusaun 2025 nian, iha kuartu trimestre ne'e, governu bele esplika mai ami tanbasá maka orsamentu ba funsionáriu seguransa sivíl sira, 13º, la selu. I depois mosu fali selu iha tinan ida-ne'e. Ne'e ko'alia kona-ba ninia be, ninia regra orsamentál, dixiplina orsamentál ne'e hanusá. I ninia balansu ne'e hanusá. Ho ida-ne'e ami hakarak liga kedas ba iha pontu, ita bele hakat ba pájina 17. Hein katak señór kolega sira be membru governu sira-ne'e rona hela. Pájina 17, iha pájina 17 hatete katak, hatete kona-ba ezekusaun administrasaun sentrál nian, iha buat barak ne'ebé maka ko'alia. Maibé ha'u husi pájina 17 ne'e ha'u hakarak foti ida-ne'e para liga ba pájina 58 ne'e. Iha pájina 58, pontu 11, relatóriu, rekomendasaun komisaun nian ba governu, hatete katak tenke iha dezagregação suficiente das contas bancárias. Iha ne'ebá ita-boot sira tau liu maka relasiona ho RAEOA, ha'u hanoin katak ita labele ko'alia de'it RAEOA, maibé tanba ida-ne'e kona-ba kontas bankárias, ami ezije atu se bele tenke iha dezagregasaun ba kontas bankárias hotu-hotu. Keta halo ita fokus de'it ba RAEOA, akaba por sira seluk ne'e ita la eskapa tiha husi ita-ninia be observasaun i ita-nia fiskalizasaun. Ne'ebé ami husu para ida-ne'e tenke tau duni hanesan rekomendasaun ne'ebé maka iha. Iha fali tan pájina 55, iha konkluzaun númeru 32. Iha rekomendasaun númeru 32 hatete katak iha auzénsia ezekusaun kontratu neen, empréstimu neen, ne'ebé maka la iha justifikasaun. Ida-ne'e ita sente preokupadu tebetebes tanba afinál, ita iha empréstimus barbarak, mas depois halo empréstimus, la iha fali kontratus. Ezekusaun de kontratus. Ida-ne'e problema boot. Tinan-tinan ita aloka osan hodi nune'e bele selu be empréstimu sira-ne'e, mas to'o ikus ita rasik la iha be hatudu seriedade ba iha ezekusaun osan ne'e. Ne'e mak ami hakarak husu se bele governu haree mós kona-ba ida-ne'e. Iha ida fali relasiona ho pájina 57, númeru 5. Kona-ba be osan sira ne'ebé maka uza para likida fali kompromisu ka dívida sira ezersísiu anteriór. Iha ne'e ita-boot sira temi saúde, obras públikas no dezenvolvimentu rurál, maibé ami mós observa husi buat ne'ebé maka ami hatene katak iha ministérius barak maka akontese ida-ne'e. Por ezemplu, iha ministériu balu haruka hola tiha kareta, mas buat ne'e la tama iha planu. Entaun, to'o ikus, tenke fali uza orsamentu tinan oin mai maka, tinan tuir mai maka hodi halo, ezekuta osan ne'e hodi selu be kontratu ne'e. Iha buat barak. Ne'ebé ita-boot sira tenke esplika kona-ba ida-ne'e. Iha fali tan pájina 56, númeru 5. 56, númeru 5, ko'alia mós kona-ba publicação dos contratos. Ami fó hanoin de'it, iha ne'e hatete katak rekomendasaun komisaun nian dehan katak tenke iha publikasaun kontratu acima de 50 mil iha site governu nian, website. Ami hatete de'it, programa ida uluk oitavu governu nian halo, halo mapeamentu husi be programa ida Dalan ba Futuru, halo mapeamentu Timor nian tomak ho projetu sira-ne'e ita, ami mós iha momentu ne'e ami asesu, ita bá klik de'it iha be munisípiu ida-ne'e ita hatene ona projetu ne'e ida naran saida, montante hira, kompañia ida ne'ebé mak ezekuta hanusá, prazu ne'e iha hotu. Maibé infelizmente kuandu iha nonu governu ita-boot sira bá ukun, ita-boot sira ignora tiha ida-ne'e. Agora haree, iha relatóriu mosu katak afinál ida-ne'e eskapa hela husi ita. Iha ida fali ba rekomendasaun rua iha uzu de osan be fundu kontinjénsia iha 2025, ida ita uza ba falesimentu Sua Santidade Papa Francisco, ida seluk fali ita halo doasaun ba iha apoiu ba iha Portugal, ne'ebé maka sira hasoru mós kalamidade 10 milhões. Ami hakarak husu, oinsá mak ita-boot sira-nia maneira atu transfere osan ne'e tanba, oinsá mak ami hakarak husu hanesan ne'e tanba iha Ministério dos Negócios Estrangeiros, ita kria hela Agência de Cooperação de Timor-Leste, maibé ajénsia ida-ne'e ita rasik kria nia hanesan boneku ida. Ita nein atu uza nia hanesan instrumentu ida para bele maksimiza ita-nia polítika esterna. Tuir loos ne'e ida-ne'e tau husi ne'ebá. Ne'e ami-nia rekomendasaun kona-ba ida-ne'e mak ne'e. Para hodi nune'e labele tinan-tinan halo transferénsia, se, por ezemplu, akontese ba Bali nian, ita transfere osan, mas ema labele simu. Obrigada.